Bonsoir, chers amis, chers élèves. J'espère que vous allez bien. Et j'espère que ma vidéo vous trouvera dans une bonne santé. Bienvenue chez moi. Bienvenue sur ma chaîne. Je me sens très très bouleversée quand vous me demandez une leçon ou un exercice que je ne peux pas faire tout de suite dans cet instant-là, mais vraiment ça me touche beaucoup. Alors, dans cette vidéo, je vais vous expliquer la leçon de est terminée. C'est pas terminé, mais on va continuer la nuit du vampire que j'ai déjà expliqué, la situation initiale et le nœud. Maintenant, on va faire la nuit des vampires, les péripéties. Déjà, on a construit comme la situation initiale ou comme le nœud. Alors, qu'est-ce que les vidéos, les bras, les péripéties, la page 149. يعني انا كان كنحاول ما امكن انني نوصل لكم في اقرب وقت. سمحوا لي اذا كانت عطله لكم، مي هذا هو جهدي. الوغ باش ما نطولش عليكم لا فيديو، لا نومي دي فامبير. جوستان ريغاردا اون ديرنيير فوا الفريد اي في كوم دو بوين روج سور سون كو. باردون. الوغ جوستان بقى كيشوف اخر مره شاف الفريد وهو اي في ويشوف واحد جوج ديال لي بوين روج، جوج نقط حمر سور سون كو، على عنقو، على العنق ديال الفريد. دونك لاحظوا هنايا في فيغ فواغ في الباسي سامبل، روغاردي فيغ روغاردا، فيغ روغاردي في الباسي سامبل. يعني هنايا دي زاكسيون سكسيسيف، كاين هنايا واحد اون ناراسيون. هنا هاد لو ناراتور كيعاود لينا ملي كيكون اون ناراسيون كنديرو باسي سامبل. الوغ il s'approcha et découvrit une morsure. قرب منه هو يكتشف، ديكوفري لو فيرب ديكوفريغ، اكتشف واحد العضة. voilà pourquoi il me paraissait si pâle s'exclama-t-il. قال هذا علاش هو كيبان paraissait، هي جاي من فيرب paraître. هذا علاش كان كيبان عليه انه شاحب، سي بال شاحب اللون. سيكس كلاماتيل قال. دونك هنا ان بوتي ديالوغ في هذا لو ريسي هذا. il faut aller voir sa pauvre femme conseilla Gary. قال له شكون يهضر هنا؟ غاري conseilla Gary دا لو ديسكور ديريكت. قال له خصنا نمشي نشوفو مراته مسكينه، نصح غاري، يعني غاري نصح. الاخر جابو tu as raison. Mais connais-tu son adresse? قال له عندك الحق ولكن واش انت كتعرف لادريس ديالو، يعني العنوان ديالو؟ غاري قال له وي وي الى بيت وي. قال له وي اه وي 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 جوج مرات. الى بيت يعني هو متاكد. الى بيت وي وي روي دي مويت ا سان مارين. دونك هذا هو العنوان ديالو في ساكن الفريد ومراتو، الشارع 8 دي مويت دو سان مارين. Alors, Soulo Gallo Justin, l'inspecteur Justin, comment le sais-tu? Qu'est-ce que tu as fait le renouant de Marathon? Donc, oui, Allah, on se l'a dit à la fin de ce que tu as fait. Gallo, tu as fait le renouant. C'est horrible. Alors, notre d'accord, Gallo, ben, je. Donc, je vais te laisser faire le hadra. Alors, Gallo, j'ai lu tout cela dans son portefeuille. Hachi Koul Chikrito. في البورتفوي ديالو، في الحامل الاوراق ديالو، يعني كيكون شي بزطام ولقى زعما في الجيب ديال الفريد ولقى العنوان اللي كيسكن فيه زعما. ولكن هنا بين شي واحد كيتلاتم، يعني اذا راه شي حاجه تما ماشي هي هذيك. الوغ جابو الاخر قال له جوستا او بوركوا نو ماتيو ريان دي. قال له او وعلاش ما قلتيها ليش؟ غاري لاجون غاري جابو جي كرو كون فو لافي دي. قال له كنت كنظن انه قالوها لك. جي كرو لو فيرب كخواغ، لو فيرب كخواغ
le passé composé j'ai cru tu as cru il a cru دابا ندير معاكم ان شاء الله ملي غنسالي معاكم هاد الدروس ديالكم ديال التاسع غنبدا معاكم دروس ديال لا كونجاليزون او ديال الغرامير اللي بغى يزيد يستافد في الفرنسيه ان شاء الله باذنه اي بيان نو قال له الاخر دونك هو قال له غاري كتحبني قالها لك الاخر جوستان قال له اي بيان نو ما قالها لي حتى شي واحد كوم تي لو كونستات ايوا انت كيما كتشوف كوم تي لو كونستات environ 2 minutes plus tard داز واحد جوج دقائق من بعد لي دو زونكيتور اريفير دوفون لا ميزون 8 يعني من بعد واحد جوج دقائق هذوك الباحثين بجوج وصلوا اريفير لو فيرب اريفير في الباسي سامبل لاحظوا هنا دغيا وصلوا اريفير لاحظ ملي كيكون شي فيرب في الباسي سامبل كيعني على واحد لا بريفتي ديال المده اون دوري تري تري بريف دغيا يعني داروا ديك الفعل ديك لاكسيون دوفون لا ميزون حدا ديك الدار 8 رو دي موات يعني حدا لادريسا فين كتسكن المراه ديال الفريد السونير بقاو كيسونيو السونير سونو دغيا الوغ الفيرب سوني في الباسي سامبل كذلك بيرسون نو فيان اوفرير حتى واحد ما جاي يحل فيان اوفرير حتى واحد ما حلهم الباب تلاحظوا هنايا في لو بيريبيسي كتلاحظوا بزاف كاين عندنا الباسي سامبل كيكون غالب وكيكون حتى لامبارفي ولا لانفينيتيف هنايا هذا كنسميو الباسي ريسون فيان اوفرير venir plus un verbe à l'infinitif qu'un semi le passé récent. Ils ressonnèrent flou, ressonnèrent, toujours rien. Ils appuyèrent sur la poignée, la porte s'ouvrit toute seule. Intrigués, ils entrèrent. Intrigué, intrigué, yani, susciter un vif intérêt, une curiosité. Intrigué, yani, huma bino ala wahed l'ihtimam, wahed l'fodol. Yani, jahoum l'fodol, ala chil qol b'mhloula. Dans l'entrée, f'dkhla, il y avait un paysan. Paysan avec écrit dessus bonjour. Paysan, donc, huwa. Donc on a un casino. Paysan, c'est un nom masculin. C'est un petit tapis ou واحد زربيه صغيره en fibre dure. كتكون مصنوعه بواحد يعني واحد الماده قاصحه placée devant une porte. هذيك الطابي اللي كنديروا في الباب في الدخله ديال الباب ومكتوبه فيها بونجور. D'accord? Alors avec écrit dessus bonjour. À gauche, un escalier, au fil, cercle, une droge. À droite, une porte menant à la cuisine. Au fil, une porte, une porte de la cuisine dans laquelle elle pénétrèrent. Les droges, les hommes. Donc, on a une description. D'accord? On a qui vous folie, le mécan, les droges. يعني هنا كانت المعاودة باش يريحونا شي شوية من ديك الأحداث دخلوا في الوصف بينيتخير يعني إل أونتخير الفيرب بينيتخير يعني بحال أونتخير دخلوا أن مورسو دو فيوند إيتي أون تران دو غريي دون زين بويل واحد طريف ديال اللحم كان كيطيب كان كيتقلى في المقلة أون تران دو غريي كان كيطيب دون زين بويل في المقلة سودان un gémissement فجأة هما يسمعوا واحد لو جيميسمون se fit entendre هو يسمعوا واحد لو جيميسمون لو جيميسمون سي ان بروي فوكال واحد يعني واحد الصوت inarticulé et plaintif le gémissement بحال الانين هو الانين باللغه العربيه exprimant une douleur يعني الانين هو واحد الصوت اللي كيعبر على الالم Alors, ils coururent à l'autre pièce, Michel Olbit Lokhra, et découvrirent la femme d'Alfred, qui était en train d'agoniser. Agoniser, c'est-à-dire être sur le point de mourir. À l'aide, furent ces derniers mots. L'agent tourna la tête de la pauvre femme. L'agent, je connais, l'agent Gary. Et là.
ils découvrirent au fait que l'Ahda ou Maïk Sechfo les mêmes marques que sur son mari. Nefs l'alamat les kaou ala rajlha. Yani les kaou la adaf anka. Alors, Chafou Nefs l'alamat les kaou ala rajlha. Ils appelèrent l'ambulance, et on dit de duisir que ce ne pourrait être qu'un vampire. Oftali, يعني سنجو ديدوير لو فيرب ديدوير هي سنجو ان هذاك ما غيكون غير شي مصاص دماء دابري دونك هذا هو المصدر ديال هذه القصه دابري جوهان اتش لا نوي دي فامبير هو العنوان ديال لا نوفيل نيت راني كنت ديجا هضرت اللي بغى يزيد يستافد اللي يتفرج في هذا الشيء اون نوفيل بوليسير دو بيغودان دونك غادي نخدم معكم جو كومبرون كي هي لو ليان comment entre les trois images شنو هي العلاقه بين هاد التصاور هادو بثلاثه هادي المراه وهادو هادي الدار يعني فيها البوليس وراه دايرين هنا واحد لو بون هنايا والاسعاف الامبولانس وهذا غيكون هو سي يعني هو الفامبير اللي لابس الكحل ودايرين به هنايا اكتر كحل. D'accord. Donc, quelle hypothèse de lecture peux-tu faire à partir de ces photos? شنو هما يعني الفرضية ديال القراءة اللي ممكن توضعها على هاد التصاور هادو بثلاثة. D'accord. Donc, غنكتبو الفرضية ديالنا. Donc, غنقول peut-être qu'un vampire كيا ان واحد الفامبير كيا تيي لا فام هو لا فام شكون هي هاد لا فام دالفريد peut-être qu'un vampire qui a tué la femme d'Alfred. D'accord, donc a dit il y a l'hypothèse. Quel est le lien commun entre les trois images? Il y a la relation mabine. Had les trois images. Donc c'est yani la police hnaya c'est il est devant la maison de d'Alfred où ils trouvèrent la femme, sa femme morte à cause d'une morsure d'un vampire. Donc a dit il y a la relation. Donc انا جاوبت على السؤال الثاني. انا قلت عطيتكم ليبوتيز. دابا السؤال الاول كاين لو ليام شنو هي العلاقه اللي بين هاد التصاور بثلاثه. غادي ندير لكم دابا لو ليام. هذه هي ليبوتيز. دابا لو ليام هنا نقولوا حنا لا بوليس ديكوفر اكتشفت كو c'est un vampire. Un vampire qui a tué la femme d'Alfred. Il a tué la femme d'Alfred ou l'achta Alfred. Et même ce dernier. D'accord. Donc la police découvre que c'est un vampire qui a tué la femme d'Alfred et même ce dernier. Donc la question 2. Légende des images en mettant la lettre convenable. يعني كل عنوان هنا عنده علاقة بالإيماج اللي كاين هنا. Les enquêteurs devant la maison d'Alfred, بحيتين قدام الدار ديال الفريد راه باينه. دونك هي هادي. الوغ هنا سي ا 2 ب لا فام دالفريد كوشي سور لو سول اون تران داغونيزي. مرات الفريد طاحه على الارض نعسه على الارض وهي كتموت. هذه هي ب. اي سي لو كادافر دالفريد دون لو برويار. Oui, donc هذا هو الجثة ديال الفريد في كينا في الضباب يعني في الضباب. دونك هذه هي الجثة ديال الفريد.
دوك انا الفرضيه ديالي غلطه، دونك هذا ماشي ان فامبير، هذا الفخيت براسو ميت هنايا. المهم هذه غير فرضيات، ماشي ضروري تكون صحيحه، ولكن المهم تكون جمله صحيحه. فرضيه تقدر دير اللي بغيتي. غوليف 3 مو كي مونتر كي ساجي دان ريسي بوليسي، استخرج ثلاثه الكلمات اللي كيبين على ان هذه قصه بوليسيه. داكور، دونك عندنا هنايا واحد ان بيتي ديالوغ بحال انت كاين بحال ان سو فورم دان انتروغاتوار، يعني واحد يعني كان l'inspecteur Justin il donne des questions à la Jean-Garry, mais aussi on trouve des mots qui désignent, on a la nouvelle policière, on a les deux enquêteurs, les deux enquêteurs, donc les deux enquêteurs. Aussi, on a le mot de l'agent Gary, et aussi on a l'ambulance, appeler l'ambulance avec le mot cadavre, le maximum. Alors, 4, 1. Lis la première et la dernière phrase et dis pourquoi la victime paraissait si pâle. Il y en a un qui a le jumel à l'oula, le jumel à l'akhira, on a le fond, on goulo, elle est, je sais qu'est-ce que c'est ben, chahiba, d'ahia qu'est-ce que c'est ben chahiba. Goutte comme la jumel à qu'est-ce que c'est majuscule, qu'est-ce que c'est ben une nocta, dit qu'est-ce qu'on pertinente, mais je fasse la nocta. Donc il y a dit. Là, pardon. Alors, Justin regarde une dernière fois. Alfred est vu comme deux points rouges. Je juge nos quatre hommes à la ranco ou les criminels cadres. Après, je me l'ai dit. Ils appelèrent l'ambulance. Étant l'ambulance, et en déduisant que ce ne pourrait être qu'un vampire. Au galop, on a ce jour, on a déclaré qu'on aurait mis ça ce dimanche. Et maintenant. Pourquoi la victime paraissait si pâle? Donc, en ce moment, la victime paraissait si pâle à cause de la morsure. C'est peut-être là-dedans. La morsure d'un vampire. C'est peut-être là-dedans. Dans le texte, il y a un mot écrit en rouge. Lequel? Il y a des vampires. Il sera juste que le même nom dira entre deux guillemets vampires. Cherche son sens dans un dictionnaire. Donc, en clébant, il y a le sens de la dictionnaire. Alors, le vampire, Wada. Donc, un aflarus, c'est un nom masculin. Mort qui sortirait la nuit, واحد الميت كيخرج في الليل de son tombeau كيخرج من القبر ديالو pour sucer le sang des vivants. باش يمص sucer, le verbe sucer, باش يمص الدم ديال الحيين. Le comte Dracula est un célèbre vampire. Le comte Dracula معروف هو اشهر vampire. D'accord, هذا هو المعنى الاول. وكاين لي شوفسوري, لي شوفسوري هو هذا هو الخفاش. Les chauves-souris d'Amérique du Sud qui sucent parfois le sang des mammifères endormis. Ou avec les chauves-souris qui me sautent de la tadillette, les kaïkonos, naïsine. Donc, tu arrives à le vampire, donc tu arrives à le kaïto flarus, dans le dictionnaire Zbin. Comme ça, comme un comme tu chéris. Pourquoi, à ton avis, l'auteur a-t-il choisi cette couleur? Là, je suis en train de faire de l'eau ahmar. انا بالنسبه ليا بو امون نافي دونك غنكتب انا امون نافي لو شوا الاختيار لو شوا دو سيت كولور روج هاد اللون احمر
est proche, قريب بزاف, est proche de du sang, قريب للدم, يعني قريب اللون ديال الدم, هذا اللون الاحمر بحالو بحال الدم. هانتوما هذا هو, هادي هي جو كومبرون. نسيت انا معكم, كنتمنى تكونوا فهمتوا, جيسبر بيان. الو سي ترو فاسيل, خصكم غير تقراو قراو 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 قراو, حاولوا تقراو قراو, يعني ديك الفيديو اللي دايره معكم تبقاو الا ما فهمتوش شي حاجه عاودوا شوفوهم باش وانتم كتقراو باش تزيدوا تستافدوا اكثر. ابري ان شاء الله غندير معكم الصفحه 150 كذلك و 151 التكمله ديالها. المهم من بعد لا بروبوزيسيون غولاتيف انا كنت ديجا خدمتها, ما درت فيها بعض الاخطاء, خصني نعاود نصلحهم وديك ساعات لونسيهم لكم. المهم جيسبر انكم تكونوا فهمتوا. ا بيانتو.